Bones perpesta y bienveníos a un nuevu capítulu de Asturianu de Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar del Club Deportivu Llanes, equipu con sede na villa de Llanes que xuega actualmente os sos partidos nel Grupu 2 de la Tercera División asturiana. Esti humilde club foi fundáu en 1949, xugando nel Estadiu San José, que tien capacidá pa 1500 espectadores. El so primer ascensu a la Tercera División asturiana dase na temporada 1998-1999, tras habese proclamao campeón de la Rexonal d'Asturies. Dende que ta na Tercera División asturiana, consigue clasificase pa los playoffs d'ascensu a Segunda División B nos años 2009, 2010 y 2018. En setiembre de 2019 consiguieron el so primer títulu rexonal, ganar la Copa Federación, habiendo quedao subcampeones de la mesma na temporada 2000-2001. Tamién, como dato a destacar, la so escuela, la escuela del Club Deportivo Llanes, xuega los partíos nel Estadiu La Encarnación, situá nes instalaciones deportives de Llanes. Y hasta aquí un nuevu capítulu en Perpresta falando de fútbol asturiano. Vémonos na siguiente selmana. ¡Ta llueu!